Ümit Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz Kıbrıs'tan geldiniz. Yaklaşık olarak işte 1,5 yılı aşkındır horlama protezi kullanıyorsunuz. Evet. Tamam, ben böyle bir eski hasta bulunca ben böyle bir yorum videosu çekiyorum. Şimdi 1,5 sene önceye gittiğimizde ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Şimdi ben bu hastalığın içeriğini bilmiyordum. Hı hı. Sürekli sabahları kalktığımda yorgun hissediyordum kendimi. Baş ağrısı, halsizlik. Ya diyorum ben uyuyorum ama sabah kalktığım zaman uyumamışım gibi öyle his verdi. Vücudum çok yorgun oluyordu. Baş ağrısı. Dolayısıyla doktora gitmek durumunda kaldım Kıbrıs'ta. Bana dedi ki uyku apnesi rahatsızlığınız var sizin. Dedim ne olacak? Dedi ki swap makine, bir makine bağlı dedi. Yatarken bunu takacaksınız. Makineyi gördüm. Bir borusu var. Hı. Onu kullanmak biraz sıkıntılı geldi bana. Evet. Hatta Denediniz mi onu kullanmayı? denedim. Birkaç defa böyle boğulma hissi yaşadım. Hı hı. Gece attım üzerimden. Maske vardı, maskeyi attım. Dedim ki bu işin çözümü yok. Ne yapabilirim, ne ederim? İnternette gezerken araştırdım. Hı hı. Sizi gördüm. Dedim deneyeceğim. Mantıklı geldi bana. Çünkü özelliği çeneyi öne çıkarması ve nefes borusunun açılması Evet. olduğunu düşününce dedim ki bu daha mantıklı, daha sağlıklı olabilir diye düşündüm. Size geldim. Evet. İyi de etmişim. Hı hı. Nasıl oldu peki? Nasıl siz hissediyorsunuz? Şu anda çok iyiyim. Yani bu sene içerisinde eşim de çok rahat oldu. Çünkü o da yanında isterseniz rahatsız oluyordu horlamadan. Hatta beni video çekti, inanmadım ben. Video çekti, çok kötü bir ses tonu. Ama bu protezi taktıktan sonra çok şükür durdu. Benim vücudumdaki o ağrılar gitti. Baş ağrısı bitti. Bilmiyorum yani çok memnunum. Teşekkür ederim. Kıbrıs'tan buraya geldim. İyi de gelmişim. Öneriyorum arkadaşlarıma zaten. Birkaç kişi de gelmişti bilmiyorum ama teşekkür ederim size bu konuda dolayı. Biz teşekkür ediyoruz yorumlar için. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. İnşallah. Çok teşekkür ederim Turul Bey. Sağ olun.